ai Kenya watiegi Ruoth Ugai Deputy K James Ayaga wapuoyo bino ba puoyo bino ganarwana chuli watiegi Karan Madid Meluo Council pa Elders Camillus Lobalo wapuoyo bino ya chuli watiegi Minister me otke Eunice Awino Ayaga mana yeki waimin otke wapuoyo bino mama watigi engineer Akof Raila Maineti Liaison Officer and Development kadong watiegi Samuel Makenwa Onyango ma Communication Officer awaju nyingi pien man wela wara madit mada maubino i Uganda kulo ubili ya churi ento gigum mabe gi yopala chwe yeno bino ipaton isawani mun lo paton kumuto kumba dano awe Kenya bino galimu ke wa tiano ni la dit la wiri ay logo ma chegu wego mi kare idi me bino me achel ene ye wano tika wot ite ke o weng me ya choli piarabi uyabiro wano chako wot wa giguma bebe ne yagagu tutwale yagagu wachako warlera paluo wa oi pache waluo i Kabala Kalkarumu Puong Kalagum Paimol Wol Ajali Katin Watie i Kalakwe Pingo wachao kipaton jana pingo wachao gagago Tiang kai neno mumot ni agulu me o kakai agago ene tima bo loyo ikin pin me chuli mamir wan woto yewe wono ni wa mir wa chake kama bo wa ke kan wa bicher no ngo ikip gum gila mo ka wa tio kunu man madong choka ngadwa chalu padegi umoro gi nuegi amuru gidong Bulu district enuni dong yot bot wa pien kira dong chacha mana yo wego wano ni merwatiet agago go kwichi pere tektuan niu merwatiet wot wa ma watika wot matek mada iteke achil me achil ene mene no kita ke tikere wan poron beru Bulu ken ike kwara chuli ofin madit mapa wangeyu kita ke tikwede wamber wati ka wot pian mier warwe rudi weng mier gu yele meneno ni gi gwa dano mabe wamber wati ka wot iteke achil mecho ochwingi wekinong yoduju merie mochan ya chuli kwa ya chuli edong luchan loyo i Uganda before wadong giga lukwar mojong ene tika weko chan bene tika makawa ene pelo ati yo kolo waro tika wot iteke o weng meneno ni kinuyu kongdok met dako kudi wan wa chon gi chon wa piru kudi man la dwe de nyola dwe ngwen epo le wa pur mwa ge mwa eno ni eni weng petika kwanyo wa wamiti kongdong ge lak kudi Kong item dong pit omen eni ye kofi unyokawa kima lula luo kere nyumwanyi kong dok pit omen yen lua ko tika chwe ngombe ro chogo kawa pit omen ipono mwaga achi ipono gerio wamiti ge lak beri kudi item pit ugimba ge luo Koko abene mirberwe engo omen check bene madai tumbi dong pono ne titi dong pono ne e libiri mo chan an pa
loga ilo kum la ko ni ana piro atikere ikar mamunyo riamu wagi noya ana chara piro kofi ikigumba atiki pota kuno ana piro en kokoani imwa mukati kofi kila chel kia liba biro makai charo siane jebali choro koko agwili mamukaru chero mamalu meda yang kama gami ye koko no pole Ghana ya Ivory Coast kunu cheo malu gima petutu koko ay mamukati wilo chero wa aliba kawi abo kalu akui kango pero koko kalu patong kango pero koko kondo ne lwa kenen kudegi ayo meru gilma wano ti kateme kita wani mirgi pun dano pondok kelak kori koko abene unyo enwani gi ka ini pero kasi gi la bolo ba la bolo magi tera la bolo magi tim kerji mapol enuni bikonyo dano mada wan bene watika won ia chuli kakan meneno ni mon kicho wakia nyira ki kwa ki mabe siapa kamene wanyu ni nyako matiri ko o mwa pa wi boro kai yo chi ye anga cho mene magiti ka yela nyira matira ko il chi ma le wa churi kon we kwa nyira kiri mo na para boro eno bedong romo nyalia ineno wale kucho ya kuwe kuting bebe begali o chingi ikumanyera matino we kongu down we kongu juli mege mon wale kuki kija ni o kumu mabe dokere cho meru yu kumu kila cho mo ka eni mai karmu jarka chono da one uchono gigeru uchono gida ko don leme utimu gimu mugu maraju kai bicheri atama timu mojo ne imure wayo imure ko tire cha don da ni pingo kade kiri cha don ni pingo kimiri oli yo ni de no moje ero inga cha ni ko ni wan ma tuke kwa chuli watika yele ni kaduju ma wacheri ye mi ro fundano mi war muromo mi war muromo yanyira kemeru eye lu gogang enu dina ki loni men ati gunu ngeni ki loni ngo men at yenene go o ineno ila cho wor mi senda endo kuni gare dog gang inu bi adiara mo no peke ide no ngoi enu ni tiendo ngo wan wa de enu ni wan be ro tiga wo itike achela meneno ni ruori uchoko twinda kitika achel kiripe ka achel kipula mawang kipua wa kipu poro kita menodang ripe oye ka achel mungkin la wat kumbe ichoko kitiko ki on pi mangi dikome weri achulu jwa cha no bena ye jinu we ko wan wa tiga petro word iteke wa chela weng wati bena ka petro word me juluke ke ki jula me kal akweli ujulu na jula ichai word pingo inga word pingo ilugu inyi word pingo arati yumade do bonaga kaka baga tika karo kiri chukcho chelu wangini shongi ngomcho kaka baga tika karo mon piele ro ingom gomchi ro ingom me ke me juluke anga mu wachi ini yelo kabaga anga mu wachi miri yele wiruri ruoni kinywala ko ruoni ya juli kinywala magi agi Jordan magi agi Loboiji magi agi Jerusalem kama kinywale ba yituki ene ye lulu agi iye madonge wo Uganda nudongi tiki keme luo kama chon ludiru machon ujura
in ma de je paton ka eni tini eni chao chai o wuri pingo I chao chai wuri pingo chúng cái đó ngoài đây cái gùm bây giờ ní cái nhà cái cái nó cái lò wuri hay yang pa nga kere Itiu tijagamende mawiu ta de worudo we koma eno de mi de duluye iberua yang pa na kere Iwo me pingo ke yenu dano Ting we jenu ni wajumo wana churi wono O woru ngeni Ibunyoro ka yini cherie Itoro ka yini cherie Wa ibuganda ka cherie Giwachi Actually, any of you gigi beruke, and okay, kind in the Lanuke, any young panake. Kepa actually, Tia Ponya, non care lim wa gulu, with Julio. Non care o gulu, you walk all in nari o gulu. You know, look my baby tipo. None, normal locum scholarship. Scholarship, what? Kampala University umini wa scholarship Jumon karo Pen Man me klaja bichi me chini ya mapuru tuma Kai no principal ario Il si marukan ko Ka in iti mo pen man me ngo senior 6 Scholarship ti piri Pura kora Botwa pida Wipong form Kai no principal passes ario Scholarship mukane tie Ineno E omta mero ponyo no teno ponyo awobe ga nyera ma mero ma ko chal ma ke tie na uchu nyi mani eneno mo ma ko video mo ma ko tunjim dano egini wen no omka ponyo gi eneno wen bini no scholarship ke bodo ya kai mero pu ki school mo de go African Institute for Agriculture ki guru mero kai mero pedo nyanya kai mero pedo kebe Kai mero tumbulu gi ango gi binom fonye scholarship benetie mukene be wati ga yinyu ne timbe woto ko lingwet yo gulu we non scholarship ma ai te kwa chuli tie ineno wan be wati yu ma pola ta en mana ne jomu kanu miele ga kande pa chuli ni idwe me apara leo no chuli cultural festival gi yu bo ogulu iba ka wunda Wamiru lo hagago ina buona activity. Biru tingel. Miendo wanyi nyoko era. Bino makoba ke kunuba. Timbe yu kiru bedo meka yae. Luko bul. Tak chiro weri. Kiko bul ma ya jenge. Lumiel entalongo la ra gini. Nyon kome. Wabi mi meat, wabi mi wachente. Wobi mi waje makolata wa mi de pa chulu bedo mabere ke kwara chuli benetika yopo ruam lo gileba chuli amana ne wi le mo de ko ha ati lo mo piwa lu leba chuli ki come watiki committee me leba chuli tie committee me leba chuli tie ka yopo leba chuli we lu leba chuli pitawa tie ko la bon rubune le mo leba ta komando wa mete unge choti leba chuli mabe lo paton ka yang lu chobu mi lu chobu duma wera wa mi rubene mi le ji mo mabe do ma ke kwara chuli tiga timune ento inome lu bam charabone ha wa ya wo fi jo ko ekipu iguru mi sai positive ti wa long office manyen pa ke kwara yang pa na ke uchaka wa chon gi chon office madit me ke kwara chuli kiwi gotcha yo ba dege ma chargulu ineno menu e gimi mo ba wan tiga timune sinon uye lo kamoma porpe o wa git mereni amite won lo paton ripe actually wen go ripe timube kainen program pagamende mo tie o ripe bene ai giwo lo ka gipen te yiro mabe wa miru ngene kitika choine de go wa miru ngene ngoma yiri piru ipaton kakan makelu nyak mabe kelu limichi
Quand il la gamme, il tire le 8 pour me venir d'aller le peu tout.